Manipur gidamag mangjal thana chungthukli balup sing maruona kokomi amuko fox amadi imagi mairana chingba tonga tonga balup sing lawrokpa warep khudingmakta Lamlai Assembly constituency gi miya maira paibi ima sing club ki youth sing lonena khulpuriba ahal laman khudingmakna Chokthaba amadi ninghannaba leitana saruk yabiyu haina RPI atwale Manipur state ki vice president sapam kaglipana phungdurakle mahakna makhata na hojik na hongna na tholokliba charangna ba phibam haibadi Manipur manungda Manipur thaba thinglakpadagi orakliba miyang ihau asi Lamlai maikai gi gwalta bi khulda thokiba thodok asida aikoi Lamlai Assembly constituency gi miyamna haina singna khung thangba amadi lup khudimak na lawrokpa warepta mapung fana sawatpa mathau tai Lamlai Assembly constituency gi miyamna maitei masel hunabada natraga political party amana amabu hunaduna ngangba chainaba yausiloisi amadi pukning thonggatloisi Lamlai gi naha sing maruona social media da active oriba singna asigumba maitai masel hunabagi amadi political party masel hunabagi post amata thagatloisi amadi support tawroisi Lamlai maikai na Manipur gi apunbagi haibadi unity in struggle haibadu unique oiba example ama ohelasi haina sufongdokhi unity in struggle Lantheng sidai da koi punmina na gi damakta Lamlai gi meeyamna yamna chaning ta na koi wakal khmina se Manipur gi oina honari bising si gi marakta mayam ne na khambi gani coordinating committee on Manipur integrity kokomi hairaga khangnaba lufama hogi bachahi lisang sitpasi Manipur gi integrity kai da namki damakta angam thodang lawraga lai handaki yau sidasu Manipur Thaba yaroi haidana thingakpagi yau sidasu kokomi na mangjil tharaga mokoina lawrapa warepta aikoi myam tungilaga chatni aduna makhata na kokomi na lawrapa warepta su aikoi gi Lamlai gi leiriba miyamna amato oina sogatmina se makoina lawreiba warepta aikoi gi ithodam ni khallakanda haibadi lamda aikoi gi maikai dagi hogi be iho mo oibnina masidagi hogdorpa Madugi wahong to koi binina aikoi gi leiriba Lamlai gi miyamna kokomi na lawreiba warep sing ado aikoi thabakoi na pangthokpa maduda akoi gi ithodang oi bai se aikoi gi lining oi mina se ai ba se ai miyam da appeal to jini